umupolisi yarakubiswe arapfa ejo kuwa kane ubwo amatsinda y'abayisilamu yahanganaga mu birori byo gusoza igisibo gitagatifu cya Ramazani. Impande ebyiri zarwanira ku buyobozi bw'umuryango w'abayisilamu muri Kongo. Perezida Macky Sall wa Senegal yahamagariye kugabanya urugomo hagati ya Israel n'abanyepalestina. Ni mu ijambo yavugiye kuri televiziyo mu muhango wo kwizihiza Eid al-Fitr na Pentecost. Mu myaka 2 n'igice Perezida Felix Tshisekedi amaze agiye ku buyobozi muri Kongo, abatuye intara ya Kasai bakomeje kwifuza ko ubuzima bwabo bwaba bwiza. Muri ako karere gakize kuri diyama ariko karimo umutekano muke, abenshi nta kazi kandi bafite ibibazo by'imirire mibi. Ibirwa bya Seychelles biteye impungenge impuguke mu by'ubuzima ku isi nyuma y'uko COVID-19 yiyongereye mu bantu bakingiwe mu buryo bwuzuye. Cyakora nk'uko abashinzwe ubuzima mu gihugu babivuga, 2/3 by'abanduye n'abari batarafata inkingo zose. Naho muri Kenya havumbuwe imva ishaje kurusha izindi yashyinguwemo abantu mu gihugu, yaba ariyo mu myaka 78 ishize. Umutegetsi wa Kenya yavuze ko ibyo byaba bisobanura ko umuntu wa mbere yaba yarabaye muri icyo gihugu.